Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ 46 пушар пулнӑ. Вӑрманпа уй-хир, сад-пахча ҫуннӑ тӗслӗхсем Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Шупашкар районӗсенче тата тӗп хулара шута илнӗ. Ҫуркунне ытларах ӑпӑр-тапӑрпа типӗ курӑк чӗртни инкек патне илсе ҫитерет. Ҫакӑн пирки ҫынсене асӑрхаттарас тесе пушар хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем тӗп хулари дачӑсен хуҫисемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Республика Правительстви ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен Чӑваш Енре пушартан асӑрханмалли уйрӑм йӗрке ҫирӗплетнӗ. Ҫавна май инспекторсем дача хуҫисене вут-ҫулӑмран сыхланмалли ансат йӗркесем пирки аса илтерчӗҫ. Заря сад юлташлӑхӗнче ӑпӑр-тапӑр пӑрахмалли савӑтсем пур. Дача хуҫисем вӗсем ҫак тапхӑрта уйрӑмах кирлине палӑртаҫҫӗ. Шупашкарта вунтӑватӑ сад юлташлӑхӗ вӑрмансем ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Инспекторсем вӗсенчен иккӗшӗнче пулчӗҫ. Ландшафт пушарӗсем ытларах чухне ӑпӑр-тапӑр, типӗ курӑк ҫунтарнипе, чӗлӗм тӗпне сӳнтермесӗр пӑрахнипе пулаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫакӑншӑн вунтӑватӑ протокол ҫырса административлӑ явап тыттарнӑ. Йӗркене пӑсакан граждансене 2 пинрен пуҫласа 4 пин тенкӗ таран, должноҫри ҫынсене 15 пинрен пуҫласа 30 пин таран, предприяти-организацисене 200 пинрен пуҫласа 400 пин тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманни инкек патне илсе ҫитерет. Сӑмахран, ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ҫӳп-ҫаппа типӗ курӑк ҫунтарнине пула Канаш районӗнчи виҫӗ дача ҫуннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑҫал Чӑваш Енре 46 ытла пушар пулса иртнӗ. Вӗсем ландшафт пушарӗсем. Ҫак инкек 43 гектар лаптӑк ҫинче пулса иртнӗ. Инкек Улатӑр, Ҫӗрпӳ, Канаш районӗсенче тата Шупашкар хулинче пулса иртнӗ. Аш-какай ҫиес текенсем валли те асӑрхаттару. Улӑх-ҫарансенче, вӑрмансенче кӑвайт ан чӗртӗр. Ятарлӑ вырӑнсемпе тата хӑвӑр пурӑнакан лаптӑксенче аш-какай пӗҫерӗр. Республикӑра халӗ вӑрмансенче тата вӗсен ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртме юрамасть. Шашлык пӗҫерекенсен мангала пурӑнмалли ҫуртран 5 метртан ҫывӑхрах вырнаҫтарма юрамасть. Радиус 2 метр мангалтан тасатмалла. Хӑвӑрпа пӗрле яланах шыв пулмалла или огнетушитель, чтоб сразу сӳнтерме ҫунас пулсан. Мангалта какай пӗҫернӗ чухне пӑрахса ан хӑварӑр, яланах сӑнаса тӑрӑр. Енчен те пушар сиксе тухсан 101 е 112 телефонпа шӑнкӑравламалла. Умра канмалли кунсем. Ашшӗ-амӑшне пӗчӗк ачасенчен шӑрпӑк пытарма, вӗсен хӑрушсӑрлӑхне час-часах тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ пушара хирӗҫ кӗрешекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Людмила Майкова, Вадим Владимиров.